Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speelt wi weer Landwirtschaftssimulator 2013. Ik fohr weer ohne Licht. So, ik weet nich, of ji noch weet, dorüm vertell ik jo dat jetzt. Ik bün ja jetzt op den Weg na de BGA. Bün ik dat? Ik heff mi verkehrt opschreven. Na, egal. Sehn wi denn ja. So, mal en beten Gas geven. So, hier is noch jede Menge Mais, wat man noch ofarnten kann. Ik bruuk dat ok noch. Ik bruuk noch jede Menge Geld, wenn ik mi noch all de Geräte von de tweede App ankopen will. So, wat will wi bi de BGA? Wi willt use Strohballen versöken to verkopen. Mann, is dat hier doch. Wo mutt ik denn hier rin? Irgendwo mutt ik hier foort rechts of. Dor gaht rin, glööv ik. Hier gaht rin, genau. Hier mutt ik rin, is dat richtig? Ja, doch. So. Bün ik al dor? Hier is ok irgendwat. Fraag mi mal wat, ik heff kiene Ahnung. Mutt ja mal even kieken. Molkeree is hier. Köönt wi ok ja mal infohren. Mööt wi oppassen, hier kummt uns seker foort de Tankwagen entgegen. De fohrt ok ja immer op so'n, oh, de steiht doch al mit Licht an, de luert al, dat he los kann. So, hier is de Molkeree. De is nich außergewöhnlich, de is hier so as op allen annern Maps ok. Dor gifft also nich veel Besünners to kieken. So. Ja. So, ja, rechts, Gas un beten wieder, hier kummt denn foort miene BGA. Oder de BGA. So, de is hier. So, beten langsam. Hier is BGA. Ja, goot, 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 goot. So. Hier is mit Wachte. Kann man opstahn? Stopp. De Büro. Zeigt de an, ok well. Achtung, Messung is im Gange. Zeigt ok an, well op de Wachte steiht, dat erkennt de un jo. Hier gifft dat Friesenharm un dat gifft Harm. Ha. Bün ik denn as Friesenharm anmeldet oder as Harm? As Friesenharm, wat? Nee, as Harm. Weet ik ok gor nich. Also, egal. So, ik kann hier rünner ümmeln. Jo. So. So, hier sünd mehrere Silos. Gülle, Silos. Dat is dree. Dree of veer, weet ik nich. So. Un wi mööt mit den Ballen hier na achtern hen. Mutt ik eenmal dreihen. So, hopentlich vertell ik doch jetzt keen Blödsinn. Oh. So. Un rückwärts, rückwärts, ja. So, genau. So, hier is denn irgendwo. Oh Mann, ey. Ik heff tatsächlich lange nich mehr speelt. Ik kann nich mal mehr vernünftig rückwärts fohren. Oh, hier, dor liggen noch miene Överreste von miene letzten Presseree. So, dor bün ik ja nu mal gespannt. Kann ik de hier foort mal mit insmieten? Kling. So. Denn kippen deit man mit O. So, 7446. Nu bün ik ja mal gespannt, wat dat för gifft. Kann ik noch en beten torügg? So, un Absetzen is noch mal U, glööv ik. 2500? Kann dat ween? Ik heff nu gor nich richtig op acht. Ik meen vun woll. 2500 weer oder so. So, denn maakt wi mal weer op Rückfohrt un holt. Ik heff nich, ah ja, wi köönt ja mal in dörfohren. Hier, dor heff ik ok, ik heff dat ok mal utprobeert mit Silage dor. So'n beten, ganz beten. So, hier geiht dat nu weer över de Wachte. Un över Wachte un Stopp. Wer kennt dat denn? Friesenhahn. Messung im Gange, Fahrzeug nicht bewegen. 19,8. Bitte fahren Sie das Fahrzeug von der Waage. So. Goot. Un wieder geht's. Nächste Tour. So, in disse Eck gifft sünst egentlich nix to kieken. Hier is Masse Holtgebiete hier. Dat warrt ideal för miene Forstmod. Dor bün ik ja so also blied op, dat wi nu ok mit Holt arbeiden köönt. So. Hier weer de Molkeree. Nochmal. Hier weer off. Ach nee, dat was al. Ik heff ok vulle Geschwindigkeit fohren. 38, 31, 40, 42, ne? Also, jo. Ja, hier bün ik ok al an Dösken ween. Nee, hier bün ik noch nich an Dösken ween. Dat heff ik översehn. Oh. Hier is noch jede Menge Mais, de in de BGA wannern schall. Ik heff al een Riesenstück Körnermais heff ik al oferntet un heff dat verköfft. Hett richtig Geld för geven. So. Oh, so, een Leitpfosten weniger. Normalerwies do ik üm disse Tiet ja immer fohren. Dat heff ik mi vörnahmen. Jeden Morgen üm 6, wenn ik anfang, do ik eerst alle Futtertröge opfüllen. Aver dor heff ik nu gor nich an dacht. Aver dat köönt wi ja noch in een vun de nächsten Dele maken, hier, wenn wi hier mit de Ballen fertig sünd. Ik glööv, ik maak ok noch ene Tour mit jo tosamen. Un denn mal kieken. Denn mutt ik noch wieder, mutt noch wieder. Oh, wi sünd al dor. Nee, so wiet nich. Wat? Scheiße. Oh. Oh. So. So, aver jetzt sünd wi dor. So. So, do wi mal den eersten drin, wa? So. Un los geiht. De heff ik vörhen vergeten. Oh. Denn weer Außenansicht. Un de olle Anzeige, de bruuk wi ok nich, so hebbt wi en beteret Bild. Ja, dat is nich, aver ik köön woll utproberen, of man de, ik glööv, de Ballen kann man ok in Dings smieten, hier, in Strohlager. Dat köönt wi ok woll noch mal even utproberen. Ja, un denn mutt ik ehrlich geseggt mal överleggen. Ik wull ja bloots mit dat tweede Add-on arbeiden. Aver nu gifft dat de Forstmod un dat wull ik ok woll mit opteken un so. Also mit jo tosamen. Aver dat kann man ok ja allens mit disse maken. Ik fohr ja so geern John Deere. So, Gas. Wo is de nächste Balle? Egentlich fohr ik de jetzt ok ganz verkehrt an, ne? Aver dat sücht LS nich so eng. So. 100 %, 100 %. Nee, dor musst du, so. So, jetzt weer na den. Denn fohrt wi jetzt mal na den Hoff hen, genau, of wi dat in Strohlager smieten köönt. Oder villicht sogor in den Futtermischer. Aver ik glööv, in den Futtermischer geiht, glööv ik, nich. So. Heidewitzka. Un wenn wi denn dor sünd, denn köönt wi uns ok ja Scheiße. Ik glööv, ik heff wat verkehrt maakt hier. So, ik weet jetzt ehrlich geseggt nich, wo lang ik opnahmen heff, wiel ik Minuten un Stünnen verdaan heff. Bün bi 15 Stünnen anfangen, jetzt bün ik bi 14:47. Ik glööv, ik bün dor foort mit dör. Oh, man, ik bün en Dussel. Oh. Na ja. Wi wüllt mal kieken, fohr ik nu in de richtige Richtung? Ja, dat, wenigstens dat heff ik schafft. Na ja, egal. Ja, ik bün richtig. So, also, wenn jo dat Video gefallen hett, denn köönt ji ja en Duum dor laten oder sonst wat maken. Op jeden Fall, ik glööv, miene Tiet is nu to Enn. Wi seht uns in'n nächsten Deel. Bit denn. Tschüss.